An santos nga ebanghelyo para yana nga adlaw. Abril 15, tuig 2026. Miyerkules, han ikaduha nga semana han Pasko han pagkabanhaw. Kinuha kan San Juan, Kapitulo 3, versikulo 16, tubtob 21. Ginhigugma gud han Dios an kalibutan, nga iginhatag niya an iya bugto nga anak, base diri unta mamatay an nga tanan nga nasa rigaiya, kundi makaangkon handayon nga kinabuhi. Kay waray magsugo ang Dios san iya anak nganhi hinpaghukumhan kalibutan, kundi hinpagtalwas han kalibutan. Diri ginhuhukman ang bisan hin-o nga nasarig han anak, kundi ginhukman na ang bisan hin-o nga diri nasarig, kay waray hiya sumarig han bugtong nga anak han Dios. Amo ini ang paagi han paghukom. Inabot ang kapawa ha kalibutan, kundi ginpalabi han mga tawo ang kasisidman kay han kapawa, kay nagbubuhat man hirahin maraot. Nadiri han kapawa ang bisan hin-o nga nagbubuhat hin karatan, nga nalikay han kapawa. Kay diri hiya naruruyag nga hikit-an an iya magraot nga mga buhat, kundi napakita ha kapawan an bisan hin-o nga nagbubuhat hin matadong, base hikit-an nga nagsusugot hiya han Dios. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Yan ang adlaw iton aton gospel John 3:16, in very famous. Kay agsub inihiya igkot didahiton mga homilies or talks or recollections. Nasiring hira, asya ini iton bug-os nga gospel nga aada hiton usa nga capsule. Dara kay hinhalipot nga statement, nagsusumat ini han rason kun kay ano kinanhi ang Dios sa kalibutan ngan tinugot nga magsakit, mamatay ngan mabanhaw. Ini nga gospel continuation han kanan kakulop nga kundiin nag-iistorya Jesus mahiunong han spiritual rebirth. Makakasulod la han kinhadian han langit adton mga mag-a-undergo hini nga klase hin rebirth. Pero diri maaram hin Nicodemo kun maunan o ini. Sanglit ginbaton hiya ni Jesus. Pero san o kita kumadto han baton ni Jesus? Kaino daw la nga waray pakakaintindi hin Nicodemo han karuyag signgon ni Jesus. Ang rason hini dara kay hin Nicodemo too legalistic hiya han pag-observe han balaod. Nga diri niya ma-reconcile nga mag-iba iton pamaagi hiton Dios ngan hiton tawo. Sanglit gingamit ni Jesus an analogy han hangin nga nahuyop ini bisan diin. Karuyag signgon nga iton pamaagi hiton Ginoo diri na pre-predict pinaagilahin mere observance hiton balaod. Gugma ang rason han Dios kung kay ano nga kinaniya kalibutan. Karuyag niya nga hikita nga mga tawo makaangbit han iya waray katapusan nga pagkamaupay. Ang napulo nga suguhan Dios, minimum standard laadto hin pagsunod ha iya. Iton ultimate nga suklanan kung naguukoy ba kita kapawa o diri, aada naton makikit-an kung nahigugma kita sa Dios ngan hiton mga tawo. Asya ini iton vocation naton nga tanan, pagin mga baraan. Iton pagin baraan amo iton perfection of charity or paghigugma. Patiunan o naton ini mauukyan, simple la. Natanan naton nga pagbubuhaton, hihimuon naton darakay nahigugma kita hiton Dios ngan hiton iba nga tawo. Pero diri naton kaya humigugma hin selflessly. Kun waray pa naton abata, an waray sukol nga gugmahan Dios sa aton. Sanglit diri iton pwede nga higugmaon naton iton iba nga tawo, pero iton Dios diri.
Ngan diri liwat iton ungod, nga higugmaon naton iton Dios, pero iton tawo diri. Pinaagila hiton personal experience naton han gugmahan Dios, nga hikita, hibabaro liwat kita, hinpaghigugma hiton iba. Amen.